Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Tuku muʻa ke fofola atu e fala kae fakahoko atu ha fetapa ʻi ha loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau polokalama. Ko e polokalama e ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he peesi, pe ko e sepitā ko eni, pe ko e ngaahi series, pe ko e episode ko eni ʻo e Tala ʻo e Ngaahi Kolo. Ko e polokalama hono tolu ʻaki eni, pe ko e episode hono tolu ʻaki eni, pea mei he peesi ko eni ʻo e Tala ʻo e Ngaahi Kolo. Pea ʻoku ou fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, ko e ʻaho 19 eni ʻo Nōvema, 2022. Ko e kolo te u talanoa ki ai ʻi he polokalama ko eni, ko e kolo ko Afā. Ka kimuʻa ke fakahoko ʻetau pōtalanoa, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he kāinga Fonokimuana, pea mo e kāinga Afā kotoa pē. Mou fakamolemole ʻalā naʻa taku ʻoku ou fie poto. Mole ke mamaʻo ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kaveinga pehē ia ʻi he ngaahi polokalama ʻa e motuʻa ni. Ka ko ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he talamālie hoʻomou kolo, ʻoku ou kole ke fakaʻatā ange pē muʻa e fanga ke u lave atu ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Afā. ʻOku ou tui au ia, kāinga fanongo, ʻoku ʻikai ke sola kia kimoutolu ia ʻa e kolo ko eni ko Afā. Ko Afā ʻoku tuʻu ia ʻi Hahake, vahaʻa ko ē ʻo Niutōua pea mo Kolonga. ʻOku pehē foki ʻe he kau fakatotolo ko Afā naʻe ʻafio ai ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi pē au ia ki he tala ko eni. Pea ʻoku ʻomai ʻe he kau fakatotolo ia ʻa e ngaahi fakamoʻoni ki ai. Pea ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ki ai, ko e langi ko eni ko Langimoʻungalafa, ʻoku tuʻu ia ʻi he loto mālie ʻo e kiʻi kolo ko eni ko Afā. Pea ʻoku ou tui au ko e taha ia e ngaahi taukave mo e ngaahi fakamoʻoni ʻa e kāinga ko eni ʻoku nau pehē naʻe nofo ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Afā. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē fakakaukau ia. Mole ke mamaʻo ke fakahalaki fakakaukau ia ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u tānaki atu pē muʻa au e anga ʻeku fakakaukau. ʻOku ou tui au ia ko e kuonga muʻa, naʻe teʻeki ai ke fakahoko ʻa e meʻa ia ko e nofo fakakolo. Naʻe teʻeki ai ha kolo ia ko Niutōua. Teʻeki ai ha kolo ia ko Afā. Teʻeki ai ha kolo ia ko Kolonga. Ko e kotoa e ngaahi ʻū feituʻu ko ia, kamata mai pea mei Haʻamonga, ʻo fononga fakahihifo mai ai, ʻo aʻu mai ki he malaʻe ko eni ʻi Kolonga ko Namālata. Ko e ngaahi feituʻu ko ia ʻi he anga ʻeku tui mo ʻeku ʻanalaiso, naʻe heketā kotoa pē ia. Naʻe kamata mai pē heketā ia pea mei Haʻamonga, ʻo aʻu mai ki he malaʻe ko eni ʻi Kolonga ko Namālata. Naʻe heketā kotoa pē ia. Pea ko e kotoa e ngaahi ʻū feituʻu ia ko ia, ko e pangai kotoa ia ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki he lea pangai, ko e ngaahi feituʻu kotoa pē ia ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko e ngaahi feituʻu ko ia, naʻe ʻi ai e ngaahi malaʻe, naʻe ʻi ai e ngaahi langi, naʻe ʻi ai e ngaahi malaʻe vaʻinga, mo e ngaahi meʻa kehekehe pē naʻe ʻi he pangai ia ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui au ia, ko e kotoa e ngaahi feituʻu ko ia pea mei Haʻamonga ʻo aʻu mai ki he malaʻe ko eni ko Namalata, kotoa e ngaahi feituʻu ko ia, ko e pangai kotoa ia ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou tui ko e ngaahi feituʻu ko eni, naʻe heketā kotoa pē kinautolu ia ʻi he ʻaho ʻaneafi. Naʻe teʻeki ai ke fai ha fakanofonofo fakakolo ia, ke ne vahevahe ha kolo pea mei ha kolo. Kae kehe, ʻoku mālie foki ʻa e fakafekiki ʻi he ʻaho ni, he ʻoku kei fakahoko pē ʻa e ngaahi tipeiti ia ko eni, pea mo e ngaahi fakafekiki ko eni. Ka ko e taha e ngaahi taukave ia ʻo kinautolu ʻoku nau tui naʻe nofo pe naʻe ʻafio e Tuʻi Tonga ʻi Afā, koeʻuhi ko e tuʻu ai ʻa e langi ko eni ko Langi-mo-ʻUngalafa. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e poini ia ko ia. Ka ko ʻeku ʻoatu pē ʻaku e fakakaukau ko eni ke tau toe sio pē ki ai. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻo e kolo ko eni ko Afā, pea ko e tupuʻanga ʻo e hingoa Afā, ʻoku pehē ko e kuonga ko ē, ko hono ui ko ē ʻa e taimi ʻoku houhau ai ʻa e tuʻi, naʻe ui pē ia ko e Afā. Pehē ko e taimi ʻoku ō atu ai e kiʻi kāinga ko eni, fakahoko ha ngaahi fatongia ki he Tuʻi Tonga, ko ʻenau ō atu pē mo nau pehē, ko ʻetau ō atu eni kae afā mai e Tuʻi Tonga. ʻA ia naʻe ʻuhinga ia, ko ʻetau ō atu eni kae houhau mai e Tuʻi Tonga. Pea mahalo mou ʻosi laveʻi pē ʻe moutolu ia e talanoa mālie kia Tuʻitātui. Naʻe tangutu pē pea mo ʻene fuʻu tokotoko tā e tui e kakai. Ngalingali ʻoku fenāpasi ʻa e ʻuhinga afā ia pea mo e ʻulungaanga ko ia naʻe fakahoko ʻe Tuʻitātui. ʻOku ʻi ai foki pea mo e fakaʻuhinga ia ʻe taha ʻo pehē, ko e taimi naʻe fakahoko fatongia atu ai e kāinga ko eni, pehē naʻa nau kamata atu pea mei he kolo ko eni, pe ko e kiʻi feituʻu ko eni ʻoku ʻiloa ko Afā. Pea ko ʻenau longoaʻa kotoa pē, mo ʻenau hiva, mo ʻenau tauʻolunga, hangē ka nau afāngia. Hangē pē ha afā ʻa e taimi ʻoku nau fakahoko fatongia ai ki he Tuʻi Tonga. Pea tokua ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻuhinga naʻe ui ai e feituʻu ko eni ko Afā, he naʻe kamata atu pē mei ai ʻa e fua fatongia mo e fakahoko fatongia ki he Tuʻi Tonga. Pea ko e fatongia ko ia naʻe fakahoko ia ʻi he fiefia mo e longoaʻa pea mo e pō hiva, ʻo hangē pē ha afā ʻi he taimi kotoa pē. Hangē ha afā e ʻulungaanga e kakai ʻa ʻenau fiefia mo ʻenau movete ʻi he fiefia. Pea toe hangē pē mo e kakai ha afā ʻa ʻenau tauʻolunga mo puna holo ki hē, puna ki hē, fiefia fakahoko fatongia ki he Tuʻi Tonga. ʻA ia ko e feituʻu ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia, he naʻe pehē ʻe he kau fakaʻuhinga, feituʻu ko eni naʻe ui ia ko ʻUtukakai. Pea ʻoku pehē ʻe he kau fakaʻuhinga ia ko ʻUtukakai, ko e fanga ia naʻe kamata atu mei ai ʻa e fakahoko fatongia ki he Haʻa Tuʻi Tonga. Ko e fanga ia ko eni, fakatatau ki he ngaahi hisitōlia ʻoku hiki, ko e fanga ia ʻoku tuʻu ʻi Afā, ʻa e fanga ko eni ko ʻUtukakai. Ka ʻoku mālie foki ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū fakafekiki ia ʻo pehē ʻe he kāinga ia ʻo Nuku pea mo e kāinga Kolonga, ko e fanga ia ko eni, ko e fanga ia ʻoku tuʻu ʻi Kolonga. Pea ko e fanga ia ko eni ʻoku tuʻu ia ʻi he vahaʻa ʻo Afā pea mo Kolonga. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke fai ha fakafekiki ia ʻi he poini ko eni. He ko e kuonga muʻa ia naʻe teʻeki ai ha afā ia Teʻeki ai ha kolonga ia. Naʻe heketa kotoa mai pē, pea mei Haʻamonga ʻo aʻu mai ki Namālata. Pea ʻi he ʻuhinga ko ē ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke totonu ke fai ha fakafekiki ia ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fanga ko eni ko ʻUtukakai. Kae kehe, ko e ʻUtukakai ʻoku ʻuhinga pē ia ko e fanga ʻoku kakaiʻia. Ko e ʻutu naʻe ʻuhinga ia ko e fanga. Pea kuo ʻosi mahino pē kakai ia. Ka te tuku atu ʻa e fakaikiiki ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻUtukakai, mo toe talanoa atu ki he ʻUtukakai ʻanai ange. Neongo ko Afā ko e tofiʻa puleʻanga, ka ʻoku ʻi ai pē kau houʻeiki tauhi fonua ai. Ko e ʻaho ni, ko e houʻeiki tauhi fonua ʻi Afā, ko Fonokimoana. Ko Fonokimoana ko ia ʻoku taumuʻa ʻi he ngaahi ʻilokava kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi Afā. Ko e talanoa mālie ki he tupuʻanga Fonokimoana. Tokua ko e taimi naʻe tauʻi ai ʻe Tāufaʻāhau ʻa Velata, naʻe fai fono maʻu pē ʻa Tāufaʻāhau ki he ngaahi fonua kotoa pē. Pea ko ʻene fono ʻana ia naʻe ʻikai ke hifo ia ki ʻuta. Naʻe fakahoko atu pē ʻene fono mei vaka, mei moana. Pea tokua ko e ʻuhinga e lea Fonokimoana, ko e maʻu ia mei he fai fono ʻa Tāufaʻāhau. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi lēkooti ia ʻo pehē ʻoku toe ʻi ai pē mo e ʻeiki ʻo Afā ko Tuʻitufu. Pea ʻoku ou tui au ia kāinga fanongo ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu ia Tuʻitufu. Tau ʻosi laveʻi kotoa pē tautolu ia ko Tuʻitufu ko e houʻeiki ia ʻa e motu ko eni ko ʻEueiki. Ka ʻoku pehē ʻe he kau fai hisitōlia tokolahi, ko Tuʻitufu ko e ʻeiki pē mo ia ʻo Afā. He ko e taimi ko ē naʻe hiki ai ʻa Tuʻi Tonga ki Lapaha, pea pehē ko Tuʻitufu pē naʻe kei ʻalu fakahoko fatongia ki he Tuʻi Tonga ki Lapaha. Pea fai e fakahoko fatongia ʻa Tuʻitufu ʻo aʻu ki ha taimi, pea folofola atu e Tuʻi Tonga ki ai, ʻAlu ā koe ʻo Tuʻitufu. ʻAlu ā koe ʻo tuʻi ʻi ʻEueiki pea mo Afā. Ko e ʻuhinga e lea Tuʻitufu. ʻOku toe lēkooti foki ʻe he ngaahi hisitōlia ia pea mo e ngaahi maʻunga tala ʻo pehē, ko e fuofua nofoʻi ʻo Afā, naʻe nofoʻi ia ʻe he foha ʻo Tuʻitufu ko Kepa. Ka te toki tānaki atu ki he poini ko eni ʻamui ange. Ko Afā ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū mātanga mahuʻinga mo fakahisitōlia ʻaupito ai. Ko e ʻuluaki pē ko e langi ko eni ko Langi Moʻungalafa. Langi ko eni naʻe ʻosi mahino pē naʻe telio ai ʻa Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko e langi ko eni ʻoku tuʻu ia ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kolo ko eni ko Afā. Pea hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku toe ʻi ai pē mo e mātanga ʻiloa fakatatau ki he kau hiki hisitōlia, ko e mātanga ko eni ko ʻUtukakai, ʻoku tuʻu mo ia ʻi Afā. Ko ʻUtukakai ʻoku ʻosi mahino pē ia, ko e foʻi lea ʻutu ʻoku ʻuhinga ia ko e fanga, ko e kakai ʻoku ʻuhinga pē ia ki he kakai. Pea ko ha fanga ʻoku kakaiʻia ʻi he taimi kotoa pē. Ko e fanga ia ko eni ʻoku tuʻu ia ʻi he vahaʻa ʻo Afā pea mo Kolonga. Pea fakatatau ki he ngaahi hisitōlia kuo hiki, ko e fanga eni ia ʻoku tuʻu ʻi Afā. Ka ʻoku taukaveʻi ʻe he kāinga Kolonga, ko e fanga ia ko eni, ko e fanga ia ʻoku tuʻu ʻi Kolonga. Kae hangē pē ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai ʻanenai, naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha Afā ia mo ha Kolonga ʻi he ʻaho ʻaneafi. Naʻe heketa kotoa pē ia mei Haʻamonga ʻo aʻu mai ki he malaʻe ko eni ʻi Kolonga ko Namālata. Pea ʻi he ʻuhinga ko ia, ʻoku ou tui au ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poini ia ke tau fakafekiki ko hai ʻoku tuʻu ai ʻa e fanga ko eni ko Fanga ko ʻUtukakai. Pea kapau te tau fakahoko ha ngaahi fakafekiki ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui au ia, ko e maʻa taha pē, ko e fakahoko ha vakai mo ha fekumi ki he savea, ko hai ʻoku tuʻu ai ʻa e fanga ko eni, ko fē tofiʻa ʻoku tuʻu ai ʻa e fanga ko eni. Pea kapau ʻoku pehē mai ʻe he savea ʻoku tuʻu ia ʻi he tofiʻa ʻo Nuku, pea ʻoku tonu leva ʻa e taukave ʻa e kāinga pea mei Hiʻutulongaʻa. Pea kapau ʻoku tala mai ʻe he savea ʻoku tuʻu ia ʻi he tofiʻa puleʻanga ko eni ko Afā, pea kuo ʻosi mahino leva ko e fanga ko ia, ko e fanga ia ʻi Afā. Ka ʻoku pehē ko ʻUtukakai, ko e fanga eni naʻe kakaiʻia maʻu pē. He ko e fanga eni naʻe kamata atu mei ai ʻa e fakahoko fatongia ki he Tuʻi Tonga. Ko e taimi ʻoku ō mai ai e ngaahi vaka pea mei ʻUvea, pea mo e ngaahi folau tahi kotoa pē, ʻoku nau ō mai ʻo fetuku mai e ngaahi maka ke faʻu ʻaki e ngaahi langi. Ko ʻenau ō mai ke nau kau atu ki he kātoanga ʻinasi ki he Tuʻi Tonga, ʻoku nau fakatahataha mai ki he fanga ko eni. Pea ko e fanga ia ko eni ʻoku kakaiʻia maʻu pē ia ʻi he taimi kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai ko e ʻUtukakai. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e kolo ko eni. Naʻe ʻi ai e faingamālie ke u talanoa ai mo e taha ʻo e kau Loʻau, ko Loʻau Taulangalea. Pea naʻe kiʻi tānaki mai pē ʻa Loʻau Taulangalea ki he kolo ko eni ko Afā. Ko e pehē ko ē ʻe Loʻau Taulangalea, ko e kolo ko eni naʻe teʻeki ke nofoʻi ia. Pea hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e konga pē ia ʻo Heketa ʻa e kolo ko eni. Ka ko e kolo ko eni pe ko e feituʻu ko eni ko Afā, ko ia naʻe faʻitoka mai ki ai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea naʻe kau pē ia ʻi he pangai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko e lau ko ē ʻa Loʻau Taulangalea, naʻe toki haʻu e kāinga ʻEueiki ia, ʻo hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, foha ko eni ʻo Tuʻitufu ko Kepa, ʻo nau toki nofoʻi mai ʻa Afā. Fakafuofua ko e taimi pē eni ia ʻo Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Pea ko e lau ko ē ʻa Loʻau Taulangalea ki he ʻuhinga lea ʻa Afā, naʻe ʻuhinga pē ʻa Afā ia he ko e kiʻi feituʻu ko eni, hangē pē ʻoku afāngia pē ia ʻi he taimi kotoa pē. Havili, hako, ʻi he meimei taimi kotoa pē. Ka naʻe toe tānaki mai ʻa Loʻau, ʻene tānaki mālie mai ki he kaveinga ko eni. Pehē ʻe Loʻau, ko e vahaʻa ko eni ʻo Afā pea mo Haʻamonga, ko e kiʻi vahaʻa ko ia naʻe ui ia ko ʻĀhau. Ko e feituʻu ia naʻe ʻuluaki nofoʻi. Naʻe ʻuluaki nofoʻi e kiʻi feituʻu ia ko ia. Pea ko ʻĀhau, meimei lele mai pē pea mei Haʻamonga, ʻo aʻu mai ki he ʻapi e tangata ko eni ko Sione Niua, ofi atu ki he ʻapi ko eni ʻo Futa ʻi Afā. Ko e vahaʻa ko ia naʻe ui ia ko ʻĀhau. Pea ko ʻĀhau ʻi he lau ko ē ʻa Loʻau Taulangalea, ko e fuofua fokotuʻu eni, feituʻu eni naʻe fokotuʻu ai e lotu Katolika. ʻOsi ʻa hono fokotuʻu ʻo e lotu Katolika ʻi Kolonga ʻi he taʻu 1843. Pea ko e ongo tangata naʻa na fokotuʻu e lotu Katolika ʻi ʻĀhau, ko Pasilio Vahia pea mo e tangata ko Sangato. ʻA ia ko e talanoa ko ē mo Loʻau, ʻoku pehē ʻe Loʻau, ko e kiʻi feituʻu ko eni ko ʻĀhau, vahaʻa ʻo Afā pea mo Haʻamonga. Feituʻu ko ia, ko e kiʻi kāinga pē ia naʻa nau nofo ai naʻe ui pē kinautolu ko ʻĀhau. Pea naʻe toki nofoʻi mai pē ʻa Afā ia kimui mai. Ko e kolo mālie ʻa e kolo ko eni ko Afā. Lahi ʻaupito e ngaahi ʻū meʻa fakahisitōlia, ngaahi ʻū meʻa mālie fekauʻaki pea mo e kolo ko eni. Mahalo ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu e kau tā meʻa ʻiloa ko eni ko e Ngalu Fānifo. Ko e kau tā meʻa ia pē mei he kolo ko eni ko Afā. Kapau te tau toe vakai ki he kau ako lelei ʻo Tonga, ʻoku hulu ni ʻi Afā e kau ako lelei moʻoni. Pea ko e fakamoʻoni ko ē ki ai, naʻe aʻu e kolo ia ko eni ki he tumutumu, ʻo aʻu ki he CEO pe ko e pule lahi ʻi he ngaahi potungāue. ʻO hangē ko e tangata ko ia ko ʻAtaʻata Fīnau, naʻe pule ia pe CEO ʻi he vaʻa sitetisitika ʻi Tonga. Pea kapau te tau talanoa ki he malaʻe sipoti, tokolahi ʻaupito e kau sipoti ʻiloa ʻi māmani mei he kolo ko eni. ʻOku ou manatu ki he tangata ko Vakavelo, tangata kilikiti mālie eni. Toki haʻu e kau teka sipina ia ki mui. Ka ko Vakavelo, tangata teka sipina ia ʻo Afā ʻi he ʻaho ʻaneafi. Ko e kapiteni tutuku ko eni ʻo ʻIkaletahi, Nili Lātū, ko e tangata eni mei Afā. Ko e kapakau ʻiloa ʻa e ʻOlopeleki ko Takauleti, tangata eni mei Afā. Mo e kakai kehekehe pē ʻi he malaʻe kehekehe mei he kiʻi kolo ko eni. ʻI he malaʻe ʻo e toutai, ko e kolo eni tokolahi taha e kau toutai ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni. Ngaahi ʻaho ʻaneafi, kau toutai ʻiloa hangē ko e tangata ko Hāʻele, fakamolemole atu pē mo e fāmili, mo e kau toutai ʻiloa ʻi he ʻaho ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻiloa e kiʻi kolo ko eni ʻi he malaʻe ʻo e toutai. Pea mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻo aʻu ki he malaʻe lotu, ʻoku hulu ni ia ʻi he kolo ko eni ko Afā. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama pea mo e ngaahi tala ʻo e ngaahi kolo ki he ʻaho ni. Fakamolemole atu ki he kāinga Fonoki-moana pea mo e kāinga Afā, pea kiate kimoutolu kotoa pē kāinga fanongo. Mou kātaki fakamolemole kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Taimi tatau pē ʻe hokohoko atu ai pē hono ʻoatu ha ngaahi talanoa mālie pea mei he kiʻi sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.